Halo guys, ketemu lagi sama saya dari TSS Parasi Bandung. Alhamdulillah kita habis modifikasi Yamaha NMAX tahun 2020. Ini pemasangannya sirine patwal custom Senken tanpa tombol dan perkarbonan. Kita cek dulu guys sirinenya ya. Sirinenya dan klakson Denso. Kita starter dulu. Starter dulu ya guys. Kita tes klaksonnya. Mantap. Hajarnya pindah ke kiri guys. Otomatis ya, otomatis. Kita pencet lagi untuk mematikan. Mantap. Sekarang kita nyalakan untuk sirinenya. Kita coba lagi, pencet satu kali. Kalau mau nyalakan suara panjang tinggal cetekin aja, pencet satu kali dan bisa double tune guys. Matikan ke bawah, mati. Nah, ini suara pendek. Mantap. Kalau nggak mau nyalakan sirinenya, tinggal matikan saja ke kanan ya, langsung normal kembali. Mantap. Untuk pemasangan karbonnya kita cek satu persatu. Ini koper stang, koper tutup bensin, lalu ke belakang per bodi samping, koper CVT sama filter. Nah, ini bawah. Nah, ini juga guys. Ini lalu karpetnya, lalu atas behel ya. Nah, behel lalu ke depan bodi samping, atas sen kiri kanan, dan satu lagi bawah windshield. Mantap. Monggo yang mau silakan tinggal colek saya di TSS Parasi Bandung. Check it out.